Nyob zoo na, kuv yuav qhia peb mus nrhiav ib lub program los mus promote rau peb tus channel kom muaj neeg los mus tiv tam peb coob coob na yom. Ces ua ntej no peb mus hauv lub Play Store na yom. Lub Play Store no yom. Ces peb mus sau lub npe ntawd na yom, lub npe ntawm no na yom, promote YouTube channel yom. Ces tam no ces nej mus tiv taab rau na, tiv taab lub xub thawj ntawd, lub lawv sau tias channel promote no na yom. Ces lub no ces nws yuav pab tau rau nej ntau tsav ntau yam na, pab kom lawv los tiv tam rau nej coob tshaj qhov nej xav tau yom. Vim yog thaum nej muab nej tus channel coj mus tso rau hauv na. Ces kuv mus tiv taab rau na yom, ua siab ntev. Kuv xov tooj nws qeeb heev yom, ua siab ntev na. Lub no nws tseem ceeb kawg na, tseem ceeb kawg rau peb cov ua YouTube nyuam qhuav pib ua yom, peb yuav ua li cas peb thiaj yuav mus txog ntawm lub rooj vag lub qhov rooj ntawm lawv na, ces peb yuav tau muaj no pab peb thiab, mas peb thiaj mus yuav txog thiab yom. Vim rau qhov lawv txoj cai mas lawv muab kam nuav rau kuv, rau peb ib lub xyoos xwb, yog peb ua tsis tau raws li lawv txoj cai ntawd ces peb tus account no los yog tias peb tus channel no yuav raug siv tsis tau mus, txawm siv tau mus los nws yuav tsis muaj lais daib rau peb yom. Ces nws kuj yog lub sij hawm luv kawg nkaus rau peb li thiab yuav ua cas peb thiaj muaj neeg tiv tam peb txog 1000 leej yom. Ces peb mus muab lub no promote peb tus channel thiab, es thiaj li yuav muaj tus los tiv tam rau peb thiab kom ib xyoos no peb tsis tau los twb tau li 1000 leej neeg no sav yom. Ces kuv qhia nej na, kuv xov tooj nws qeeb zog yom, ua siab ntev, nws qeeb zog lawm ces kom peb sawv daws los mus sib cog sib qhia, yog tias leej twg ho txawj lawm no los ho thov zam lub txim ntau thiab, leej twg ho tsis tau txawj los kuj ho kawm thiab, vim rau qhov tias kuv kuj siv kuj yog tau phum thiab, vim rau qhov tias kuv siv rau kuv tus channel tag los na, kuj yog tau phum thiab yom. Ces tam sim no kuv los taab tus channel tshiab no ces kuv kuj tseem yuav pib siv lub no thiab yom. Qeeb zog thiab yom. Thaum tau no yom, thaum tau no ces peb mus qhib yom, lawv sau tias pawj no yom. Thaum tau no ces nej los mus kos ntawm no na yom, kos ntawm qhov tias lawv sau tias sign in with los yog with no yom, kuv tsis paub phas xas Askiv zoo na. Kuv tsis laib phas xas Askiv na, rau qhov tias kuv tsis yog neeg kawm ntawv ces kuv tsis paub yom. Ces kuv mus kos qhov no rau xwb yom. Yog cas kuv lub xov tooj net qeeb dhau yom. Mus rau cia li xiam no yom. Ok, tawm los no yom. Nej cov xov tooj no nrawm thiab nws yuav nrawm lub no yom, ces kuv lub nws qeeb qeeb yom. Ces xws li nws tawm los mus no yog nej kos qhov pas tas tawm los mus no ces nej xav muab nej tus channel twg promote ces rau kom lawv mus tiv tam nej yom, ces nej mus kos piv txwv li tias kuv muab kuv tus channel tshav ntuj ci ci uas kuv taab tshiab no yom, coj mus promote na, ces kuv mus taus kiag xwb, rau qhov tias yeej tawm kiag tus Gmail thiab tus no, tus YouTube rau qhov no yom, tus channel rau qhov no yom. Ib txhia mas nws yuav tawm tus kom yus sau tus Gmail rau xwb yom, tab sis kuv tus tawm no ces kuv cia li taus kiag xwb yom. Kom sawv daws ua siab ntev thiab. Kuv xov tooj qeeb qeeb heev yom. Mas peb ua dab tsi peb tau sib pab na yom, sib pab xwb, sib pab txhawb dej siab rau hauv no xwb yom. Yog peb tsis sib pab ces peb yuav mus tsis tau xyov caum tsis cuag luag na yom. Ces peb xav hais rau peb cov Hmoob ib yam yom, kom peb ho sib pab thiab muaj li cas los peb sib qhia. Ok, thaum tawm no yom, thaum tawm no ces xws li tus no kuv muaj ib tug neeg tiv tam kuv na yom. Ntawm sab laug no lawv sau tias ib subscribe yom. Subscribe no ces nws yog neeg tiv tam rau kuv tus channel no yom. Ho tom sab xis tod lawv sau tias views yom. Ces los yog li cas na kuv tsis laib phas xas Askiv zoo yom, ces kuv tsis tau kawm ntawv kuv tsis paub yom, ces lej ib no ces nws yog ib tiam pab mam li tias yus saib ib zaug na yom, qhov no yom. Nws zoo li no, ces peb los mus ua promote no mas nyob ntawm 3 na. Nyob ntawm seb peb tus channel no peb yog ua movie nkaus xwb pom los yog ua music los yog ua sport los yog dab tsi pab mam ntawd yom. Yog tias xum mus tias zoo li kuv tus na yom, tom tus xom na yom, tom tus xom na, tus xom ces nws yuav tawm los li no, tawm los tias kom lwaj phas xas yom, lwaj phas xas. Muaj phas xas li no yom, tab sis kuv rau phas xas Askiv no yom, phas xas English. Ces hauv qab no lawv sau tias yog li cas yom, kuv tsis nkag siab thiab yom. Ces qhov no yom, xum mus tias koj txoj YouTube ntawd koj ua txog nkauj xwb no ces koj mus taus qhov tias music no no yom, ntawm kab thib ob hauv qab no yom. Nws muaj ntau no yom, ntau kuv tsis paub, nej mam nyeem yom, nej mus nej lub neej pom yom. Ces yog tias yog koj ua txog lub es ncaws pob tawb los yog ncaws npas xwb no ces koj mus qhov lawv sau tias sport no xwb thiab yom. Sport no yom, ho kuv li tias kuv rau qhov no xwb yom, rau movie thiab TV no xwb thiab yom. Kab no yom, movie thiab TV no yom. Tau ces kuv mus nyem lub ntsuab hauv qab no xwb yom. Mus taus lub ntsuab hauv qab xwb. Ces tau los mus no yom, tau los mus ces nws yuav tawm zoo no yom. Ces yog thaum koj xav mus kom tsis lawv los mus, koj mus xav mus tiv tam rau lawv na, ces koj mus kut ntawm lub mais npuaj liab liab hauv qab no yom, tom sab xis no. Kut qhov no tawm los no yom. Ces twb sau ntawm tus mais npuaj ntsuab ntawm no yom hais tias add channel los yog li cas no yom, tej zaum kuj yog thiab kuv tsis paub phas xas ces kuv lam nyeem yom. Ces koj mus taus no ces koj mus muab tus channel tso los sis mas kuv twb tso kuv tus channel rau hauv ces yog tias xum mus tias koj mus khub ham lawv tus channel no yom, es koj mus tiv tam rau lawv na los yog nias subscribe rau lawv na yom. Ces koj mus kut ntawm lub daj no yom, koj mus taus lub daj no. Lub daj ces nws tawm ib xov phas xas Askiv los no yom, kuv tsis paub hais cas. Taus no koj mam li ok no yom. Tawm los. Qeeb luaj sub. Xws li tus no na yom, tus no kuv yuav mus tiv tam tus no yom, tus no neeg txawv teb chaws lub npe li cas. Tus no kuj yog, nws kuj tso yam li kuv tso na, nws kuj tso movie and TV dab tsi ntawd thiab yom. Ces koj mus nyem lub ntsuab lub liab qab no subscribe rau lawv thiab yom. Nws twb sau tias do you, nej mam nyeem cov phas xas no kuv tsis paub. Koj mus nyem ok xwb yom. No twb yog lawv sau hais tias koj puas tiv tam rau kuv no yog pab mam ntawd yom. Thaum tau no ces lawv sau phas xas Askiv ntawd yom. Kuv tsis paub lub tej no. Tau yom, tau lawm. Thib no tau no. Thiab mus qhia qhov xum mus tias yus add tus channel rau hauv yom, koj mus taus lub ntsuab, mais npuaj lub ntsuab no. Li no ces koj mus muab koj tus channel, xum mus koj xav muab ib tug channel los puas muaj, koj sau koj tus channel qhov no yom. Koj sau koj tus channel rau qhov no na. Ces tas li ntawd xwb yom. Ces txawm tias kuv qhia qhov twg tsis yog los thov zam txim rau nej ntau thiab yom, vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav siv lub no xwb ces kuv kuj tsis paub thiab, yav tag los kuj siv thiab tab sis mas ib yam kuv siv rau kuv ib tug channel lawm ces thib no kuv ho los muab kuv tus channel no qhia rau nej hais tias kuv siv li no nws yog nce zoo kawg nkaus li yom. Yav tag los kuv nce kuv ua rau no kuj yog pom tau yog nce zoo kawg nkaus. Kuv qhia nej li no xwb, txawm tias kuv qhia qhov twg tsis yog los no nej cov txawj txawj los no zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv tsuas qhia rau cov xws li nyuam qhuav pib ua channel li kuv tus no xwb thiab yom. Ces leej twg ho xav tias tiv taab sim seb no los kuj ho sim ne yom, rau qhov tias kuv kuj sim lawm kuj tau kawg thiab. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm nej tseem tuaj mus saib thiab nias subscribe rau kuv thiab yom, nco ntsoov na. Peb yog Hmoob ib yam ces yog peb yuav tsis sib pab nias subscribe ces tej zaum peb yuav mus tsis txog rau ntawm lub qhov rooj yom. Peb yuav mus tsis txog ntawm YouTube lub qhov rooj na, rau qhov YouTube txoj cai nim no nruj heev yom. 4000 xuab moos thiab 1000 tus neeg subscribe yom, nws kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus yom. Tab sis yog peb sib pab peb sib koom siab ces nws kuj zoo li tsis ntev thiab yom, ib ob hlis xwb peb kuj tau. Tab sis mas yog tias peb tsis txawj sib pab ces yuav nyuaj heev yom. Ces kuv xav thov kom peb yog ib co Hmoob ib yam peb yuav tau los mus sib pab thiab, muaj li cas sib qhia thiab, es peb thiaj mus txog ntawm YouTube lub qhov rooj na. Yog peb tsis sib pab ces peb yuav mus tsis txog yom. Kuv qhia nej no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav nkag siab thiab. Yog leej twg tsis nkag siab no los comment tuaj rau kuv thiab. Leej twg xav kom kuv mus subscribe rau nej no los nej comment rau kuv na yom, nej comment rau kuv, kuv yeej txaus siab mus comment rau nej, kuv yeej txaus siab mus tiv tam rau nej los yog subscribe rau nej txhua txhua tus neeg yom. Nej txhob ua siab deb thiab, nej xav kom kuv tiv tam nej no los nej subscribe rau kuv ces kuv mam li mus subscribe rau nej thiab yom. Nej subscribe rau kuv yeej pom tshwm ntawm kuv lub xov tooj na yom. Xws li qhov puas tas tsis tau qhia nej yom, rov qab mus nkag qhov puas tas ne. Tshuav ib qho kuv hais rau nej hais tias yuav lawv no, lawv cancel yus na yom, cancel subscribe yus yog tus twg tus twg na yom, thiab tus twg tus subscribe yus na kuv tsis tau qhia nej yom. Ces nej mus nkag hauv no yeej pom tag nrho thiab yom. Xws mus no, yam li ntawd sab laug no yom, subscribe yom, ces koj mus li puas tas kuv qhia ntawd yom, koj mus taum ntawm tus nyuam av Hmoob no, ces nws tawm los no. Thaum koj muaj cov subscribe txog pua pua leej ces nws tawm tag nrho cov subscribe no tag no na, tab sis mas tus twg yog cancel koj yom, cancel subscribe rau koj, ces nws tawm tias tus no cancel subscribe rau koj lawm na yom. Tab sis tus twg yog subscribe los yog tiv tam rau koj lawm ces nws yuav tshwm no tag nrho na. Es kuv qhia nej no xwb yom, es thiab cia siab tias nej txhua tus yuav tsis xav cas rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau nej sij hawm.